Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb tuaj saib hais tias Suav tsis yuav tsawb rau qhov hais tias muaj cov kab mob corona no. Yog li ntawd Suav tsis yuav tsawb zoo ib yam tej tauv uas nej pom no, zoo nkauj kawg nkaus tab sis Suav tsis yuav ces nws daj tag li no lawm na. Yog li ntawd hnub no kuv coj peb tuaj saib cov txiv tsawb no hais tias muaj vim muaj cov corona no, cov kab mob phem zoo li ntawd ces yog li ntawd Suav tsis yuav cov txiv tsawb no. Yog li ntawd peb thiaj li tseg cov txiv tsawb no daj npaum li no lawm. Kuv coj peb mus saib saib cov txiv tsawb no yuav zoo li cas ntxiv. Cov tsawb no ces tuag tag li no lawm na, tsis tau muag lawm cov tsawb no. Cov tsawb no ces, hnub no ces peb tsis tu lawm, rau qhov tias Suav tsis yuav li lawm ces xaj yeeb kawg nkaus li ces peb tsis tu cov tsawb no li na, ces cov tsawb no nws tuag tag thiab phiaj tag li qhov nej pom no na. Rau qhov tias Suav tsis yuav ces peb tsis xav tu lawm thiab ces rau cov tsawb no nws phiaj tag li qhov nej pom no lawm. Ces peb mus saib tom pem no saib, tom pem no puas rau ntov na. Tom pem no kuj loj kawg tab sis tsis tau ntov na, tau nyob ntawm no tso tsawg no na. Kuv coj peb mus saib tias zoo li cas na. Tsawb no zoo kawg tab sis nws mob mob ces pheej tuag tag lawm ces tsis tau muag li na. Qhov nej pom no na, tej tauv no ntev kawg li thiab os, tab sis mas ib mob ces cov tsawb pheej phiaj tag thiab. Nyob rau yav tsawg caij tshoob tej no ces nws siab ces cov tsis tau noj na. Ho zoo li tej tauv no mas yuav tau noj los tab sis mas tu siab uas tshuav tsawg lawm xwb ces tsis xav tuaj ntov li lawm rau qhov tias nws cov txiv tsawb tsawg kawg nkaus li lawm. Ces ib tauv nyob pem ib tauv nyob puag nram tej ces khwv kawg nkaus li na. Ces nej pom hauv tej no ces tsawb twb tuag tag li no lawm na, fab kawg nkaus li lawm ces tsis yuav thiab lauj. Cov phooj ywg sawv daws, tus tsawb no ces thaum zoo li cov no lawm ces peb tu los yuav tsis tshua tau noj ntau lawm na. Tsis tas xij los tej no lawm muab hlawv kub hnyiab tag si li qhov nej mus pom na. Hlawv kub hnyiab tag li no ces ntshe tsis tau noj lawm cov tsawb no. Txiv tsawb no kub hnyiab tag li no qhov nej pom na. Txiv tsawb kub hnyiab tag dub tag li no, yuav cas tau noj lawm. Zoo li ib yam tau no los twb kub hnyiab tib si thiab. Kub hnyiab tag npaum li no lawm. Ces yog li ntawd ob tau no ces kuj kub hnyiab tag huv tib si li. Ces khuv xim kawg nkaus na. Tab sis kub hnyiab tag li lawm los lawv kuj sij hawm yuav ib los li. Lawv hlawv teb tej no ces kub hnyiab tag nrho tib si li lawm. Tu siab kawg nkaus ib tsoom phooj ywg sawv daws. Rau qhov tias Suav tsis yuav tsawb ces peb cov tsawb no ces tuag tag li no thiab. Peb thiaj li tsis xav tu. Zoo li tej tau no na, zoo li tej tau no ces yog tias Suav yuav ces tej tau no ces yeej tau lawm thiab ntag os. Tab sis Suav tsis yuav ne, ces yog li ntawd tsis paub tias puas yuav ntov los tsis ntov ne. Ces cia kuv yuav coj peb mus saib saib puas tsim nyog ntov, tab sis ntawm no, thaj ntawm no ces tuab kawg nkaus li na. Lawv muab ntov ntau los tsuam kev tag si li na, ces mus tsis tau li na. Tau no ces cov txiv kuj loj tsawv thiab tab sis ces peb mam ntshe kev seb puas tsim nyog mus ntov na. Los kiag no tau seb mus tau na. Tau ntog thiab. Txoj kev no los tuam tob kawg nkaus hauv li. cov tsis tsawg ces zoo li nej qhov muag pom no xwb nawb. Tu siab kawg nkaus li. Tus tsab no ces mob awm tuag tag li no lawm thiab. Muaj cov kab mob kab los nam thiab ces ho yog hu paj tsis tau peb li lawm no. Tus tsab ces daj pawg lug li qhov nej pom no lawm, nram tej no los muaj tej taum daj daj ntov pov tseg hauv no lawm. Ces yog tsab no kuj muaj cov zoo ntov kawg li thiab, thiab cov zoo nkauj kawg li na, tab sis tsis tau zoo ntov heev. Tam sim no ces cia saib tau ntses qhov nej pom no na. Ces zaum no ces yuav tuaj mus ntov tau tsab nram no na. Kuv coj peb mus ntov tau tsab nram no seb, seb tau nram puas zoo ntov na. Tiag tiag ces tau nram zoo ntov ces saib puas laib tau nram no na. Peb tso tsab tshiab lawm na, ces kuv nyuam qhuav cog ces xyoo no nyuam qhuav pib txhawv zoj zaws li peb pom no na. Muaj ib tauv yog tau no na, ces tej zaum ces ntshe yuav kawg tau tau no xwb lauj. Tsis paub tias cov tim tej no ces cov puas muaj lawm thiab, tab sis mas tiag tiag ces yog ntshe yog tau tau no xwb. Ces kuv yuav ntov tau no na. Tau no ces kuj zoo nkauj kawg nkaus li lawm na. Zoo nkauj kawg kiag li tej tau no. Ces zoo nkauj kawg li nej kuj mus pom no ntag na. Ib pliag kuv mam li coj peb saib dua tias ntov tau saib zoo li cas. Tau ntov tsab na. Tau tsab saum na. Coj peb ntov tsab saum no saib nws zoo cas na. Tau tsab saib puas vau los na. Ui, puas vau li thiab. Ib daim no txiv saib saib zoo cas na. Ua daim sau ntau kawg li lawm. Ua tsis tau thiab. Tau sib daim thiab. Sib daim tas tsis tau mas ntshe. Tau ntau ntxiv xwb na. Txiv cov nplooj tso tsis tau txiv na. Tau li lub. Tej tshiab mas hnyav kawg nkaus li na. Sib puv tau zoo kawg nkaus li os. Qhov no mas puv tau zoo kawg nkaus li na. Qhov no mas txog lawv tsis nyiam thiab mas hais li no. Tus tshiab kawg nkaus ib nyuag tau kawg xwb. Hnyav tsawv thiab ntag tshiab tshiab os. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Pib ka kawg nkaus li lawm na. Qhov no ces rau qhov tsis tau daj xwb ntag na. Qhov no mas zoo nkauj kawg nkaus li na. Tiag tiag saib ces tsuas zoo li tau no xwb na. Cov tsab rau tau mus tau tau nqe os. Xws li tias plaub daim tsib daim los yeej zoo ib yam nkaus li tau no xwb na. Rau qhov tias tsab zoo nkauj ces tsuas zoo nyuag li tau no xwb na. Tab sis tu siab uas cov tsab no ces nws tsis muaj ntau ces yog li ntawd thiaj li ib tau qhov tau qhov xwb ces thiaj li cov tsab thiaj tsis zoo nkauj. Qhov no yog tias lawm yog zoo nkauj xwb yeej ib yam li tau no mas kuv ntseeg tau tias xya yim tau xwb los yeej yog tau nyuag peb plaub puas daim lawm na. Zoo nkauj kawg li tau no. Kuv xib kawg cov tsis muaj ntau lawm, muaj ntau ces yuav ntov ua ib siab pem npais na, tab sis tsis txaus mus thiab no ces ntov mus rau tim ke ces es hu poj laj teem tuaj yuav na. Cov no ces tej zoo tej tau no ces poj mab tuaj txog ces poj mab nyiam tas tas, poj mab yawg mab zoo tau no mas lawv pom mas lawv tsis thuam ib zaug li lawm. Tab sis tus cov no ib tau ntag thiab xwb. Muaj ib txhia ces nyuam qhuav txhawv zog xwb na, ces zoo li tod no ces tsis pom qab cas ces tom tsis taus cov lawm lauj, ces tom ntawd ces yuav daj na. Ces kawg muab nrov keeb cov niag tsis zoo nkauj xwb na. Tej tau no yog muab niag tau no zoo nkauj kawg nkaus li na. Tsam no ces tau no mas zoo nkauj kawg nkaus li. Zoo nkauj kawg nej ho mus pom no na. Ub, tsob tiaj thiab mas lawv haj yam tsis nyiam thiab os. Mas nyob nqa no mus tso lawm tod saud na.